Tumina aina yengjaba mafam khuding aina chatlaga uruba mikupte angaubi oire aire haijaba ngamdana yenguna talaire yenglamu amuk nangna aingondadi karamnadi khangani nangna aibu nusi haramu nangna nusi jayana ngairamnu pakum taragene kari pakum pamina na piragene thamjarage thamoi nungda nusi jaine pirage haigi thamoi shena nungda pandi thamoi ni nangonda ngamjaribi aise